أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Хьалха баккхий нах бара масал эца. Хаза дӀахӀиттина бара, диканехь бара, гӀонехь бара, Ӏуьйранна ламазехь хилара уьш, суьйранна ламазехь хилара уьш, къаьсттина делкъа ламазе чӀогӀа бара вай баккхий нах. Тахана бац-кх и баккхий нах. Буй юьртахь аьлча, бу дера-кх юьртахь баккхий нах. Делахь телевизоро чӀогӀа гӀопал бина уьш. Ас телевизоро чӀогӀа Ӏехийна-кх уьш. Иштта кхин дӀа тӀаьхьа бохуш хила болуш болу вай а чӀогӀа гӀопал дина. Эцу иблисо чӀогӀа Ӏехийна вай даьхнинций а. Вайн Дала Шена шукур дайтархьама делла хила долуш долу ниӀматаш санна, иблисо вай юха хӀаллакдеш ду-кх, нагахь санна Делан динехь вай нисдала гӀерташ дацахь, вай къа ца хьегахь цу тӀехь. Вай ийманаш гӀийла хилар. Вай ийманаш гӀийла хилар билгало хӀун ю те аьлча, бусалба вежарий? Юха-юха дуьйцу олу цхьаболчара, дукха дуьйцу олу там бу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ийман дуьллуш кӀеззиг нах мел тӀеоьхуш баццашехь, 13 шарахь дин дӀакхайкхийна, АллахӀ Дела цхьаъ ве бохуш. Цундела вай оццул дийцина дац иза, цундела вай декхар хӀун ду аьлча, даимана дийцар. Цкъа дийца ца кхетахь, шозлагӀа дийца кхета вац те. Цул тӀаьхьа тӀевоьзур вац те бохуш, дӀадийцар декхар ду-кх вай. ДӀадуьйцуш хила волуш волу стаг, шега цхьа а ладугӀур дац, цхьаммо ша аьлларг тӀеоьцур дац аьлла, ойла еш валахь, тӀаккха а и дӀадуьйцуш волчуьнга дӀадийца боху бусалба дино. Амма вайна юккъехь Делан къинхетамца хьаоьцуш бу. Диканехь сабуьйлуш бу, тобанаш деш берш бу, Дела реза воцурш Ӏаддуьтуш бу Делан къинхетамца. КхидӀа а Дала мукъалахь нислур бу аьлла, Делан къинхетаме дог догӀуш ду. Вай ийманаш гӀийла ду, ай бусалба вежарий. ХӀунда ду? Цхьа зама яра-кх вай, юха кхел йоккху иза. Хьайн вескехат гайта йиш йоцуш, гӀазкхаша. Хьайн вескехат гайта йиш йоцуш, вескехат тӀехь дӀалачкъийна хан ма яра. Тахана Делан дин мел паргӀато яьлла вай. ДӀахьеха йиш ю вай, доьзал хьуьжаре вахийта йиш ю вай, гӀала вахийта йиш ю вай, я цӀера ваьлла деша вахийта йиш ю вай, цӀахь Ӏамо йиш ю вай, Къуръан деша йиш ю вай, Къуръан дага Ӏамадайта меттигаш ю вай. Массо а паргӀато ю-кх вай, иза балхана шукур ца дахь, Дала и ниӀматаш вайгара хьаоьцур долуш ду шуна. Хьенан бехк бу? И ниӀматаш нагахь Дала вайна хьаэцахь, дера бу вайн массеран бехк. Нисбелла хила болуш болчара нагахь санна, хьехам барехь, шен шича, шен ваша, шен да, шен доьзалхо, шен йиша, шен йоӀ цу тӀехь болх беш вацахь, иза а ву-кх бехк. Амма къахьоьгуш хила волуш волниг, цуьнан цхьа бехказло ю Далла гергахь. И хӀун ду те аьлча, бусалба вежарий? АллахӀ Дела волчу хьошалла дахка гергарло дац-кх вай. АллахӀ Дела волчу хьошалла дохуш дац-кх вай. АллахӀ Дела волчу хьошалла дохуш дац вай, бусалба вежарий. Шун вовшех хьоьжуш доьла хир ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематденахь, вайна хьесап дечу хенахь вай хӀора а дӀахӀоьттина ву шуна цига. «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا». Кхана догӀучу къематденахь ша берриш а гӀитта а бина дӀахӀиттор ма бу ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Эцу хьесап денна дӀахӀиттор ма бу ша, цхьа а вицвелла а вуьтур ма вац, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Хьо мичча ваьлча а, хьо мел чӀогӀа къайлавала гӀоьрча а, эцу къематденахь верзина а волуш, когахь тӀехь цхьа а духар доцуш, цхьана денахь вай хӀора а сийлахьчу АллахӀ Дала гӀаттор волуш ву-кх эцу хьесап денна. Дала дайдойла вайна и хьесап. Дала дайдойла вайна и хьесап. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш хилла-кх: «Я АллахӀ Дела, дай хьесап де ахь суна», – бохуш. Цуьнгахь ду-кх вайна хаза хила долуш долу масал, вай дан деза-кх и доӀанаш.